Tlajpaloli noyolikniua. Tistoqueya nica tlachiaualica huan tlayejyectzi tlaixpiali. Nijnequi nimechtenpohuilis quema tipaxaloto ne tlachiaualihca, quema tiajsito tlapitzani nojquiya ajsitihualayaya huan pejque tlapitza ni yejyectzi cuicatl tlen tiquilhuíaj xochipitzahuatl, pampa pejqueya quinseliaj masehualme tlen elihuisme huan mijtotiani nica monechicojque ni yejyectzi chinanco tlalchiaualihca, tlali campa tlacati mijcailhuitl. Quipehualtijque ni yejyectzi tlaixpiyali campa quinselijque miyaqui mijtotiani, elihuisme tlen ni tlatilantli yahualihca huan colime. Xiquitaca quenicatza mijtotia. Huan ya nia tiquincahuilijtehuase toconehua, toixhuihua, tomachconehua ma quisentoquilica mijtotica ica miyac paquilistli ma ax quema quilcahuaca tlen techcahuilijtejque tocolihua. A los soles Corral B, que se encuentran haciendo su transmisión. Y ese aplauso para este gran elenco. Y a ver, la chillahualica que se escuche. Huan quej nia tipanoque se yejyectzi tiotlac nica tlalchiaualihca ica miyac paquilistli, ica miyac toyolo, tiquintlascamatiliaj toyolicnihua tlen techselijque ica miyac paquilistli ne chinanco tlalchiaualihca huan tiquintitlaniliaj se hueyi tlajpaloli, se hueyi manajnahuali campa hueli itztoque huan nochi tlen quitlachiliaj nixtlacopinca nescayotl tlascamati miyac huan amo quema tiquilcahuaca tonelhuayo.